Kiman jon ama khan ase, Happy Mother's Day wish kuri ase. Aro moi tu upai nai, aji tu Mother's Day manibo koina eki logo maiki moi duijun thakibo koina bhabna kurise, hoile bi ki kuribo, driver manu la life tu rasta te hi thaki jai, gari te hi khor hoi jai, khor bi time te punchibo napare. Friday din te pra gari bia hua tu aji tak thuribo napare. Aro aji tu Sunday ase, sabi, sob khola kholi kurina kali rati bi fitting kurise. Naho ekta saman anibo, ekta anibo, laptop lagai sabo, diesel filter la sob phale ki ki kisim saman notun anina fitting kuri sai. Laptop sob check kuri kena nahoi. To ki kuribo etia upai nai. Aro kali hi Monday phale aro khulibo lagibo na kinika hobo. Te mistri khan ke kotha kuri sabo, upai nai. Sabi, aro utu LB truck tu kon ase bi najane, hoile tai moi ke bishi help kuri ase, eki lo bhat sat banai khabo ahibi koina kali rati bi matise. To koa nishina ekjon ekjon rasta te tok sok enika hua time te sathi bhai khan log paile olop huda hudi kurina ena ekjon ekjon ke morom baji kurile bhal thakibo koina apni khan ke janai di ase.